My country people, e don happen again. Area don red. Na this one na we dey call karma na bichi bichi. Juju ekwensu, how market? I talk am say anything wey person sow for this life, na im person dey reap o. My country people, I just dey my own jejely o. Na im this matter just enter my cabin. The side chick of Yul Edochie for Abuja, e don do wonder. The girl say e no dey hide im face, say e no dey hide mouth o. Im go bring out himself. Say because of Juju Ekwensu, na im make am wan come out. Say why Juju Austin go think say she go get the infantry to come dey give her woto woto for inbox. Wetin dey bring that one? Whether the man belong to Juju Austin, whether no be person get the man wey Juju Ekwensu come collect, say whether May don come give am woto woto, whether no be Juju Austin come dey give May, wey be the owner of the Igbola, woto woto. He say Juju Austin no take time. He go do everything. He go do even more than the one wey Juju Austin do. She say olapa ma ku everybody leni. He say kasala go dey burst for the area side. My country people, e don happen again, e don settle. From fry pan to fire, all them man. Jesus Christ. Oh, gịnị dị, Yul Edochie zukwa n'ike. What is it? You dey from fry pan dey enter fire. Anyways, before I go talk about Yul, I wan talk about Juju Ekwensu. Mr. Abbas's wife. Ara nwanyị Asaba. What were you expecting? You no know say the koboko wey take beat the first wife, say they put am for back of door, dey wait for the second one. I no know how all these side chicks dey think o. Juju Austin, so you dey believe now say na you come be the main wife? Unto what? My people, you just dey for Abuja, dey collect kpekus like this. Hey, the girl na him by himself waka come out o, come begin dey flow. Say he and Juju Austin dey get kwanta. Juju Austin no fear. Say he na Abuja babe o. Say Juju Austin try am, say area go red. No be small gbogbo dey give theirself o. Dey give theirself gbogbo gbogbo. Hey, my country people, make una sit down. Make I give una the gist as e just take happen. But before we go continue, I go welcome my people now. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs TV. My country people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs TV, what are you waiting for? Hit that subscribe button, turn on notification o, so you go dey notified anytime I drop a new update. I want to say a very big thank you to my old, new and returning subscribers. I thank una so much for una immense support. Now, my people, make we enter the main koko. It is not a small something. The moment when Yul Edochie go see this ara, he go understand the ara now. Wow, Yul Edochie. I fear no fear you. What is going on? Oh, gịnị dị. Hey, your friends advise you, you no hear. Now look at it now. You dey from fry pan, you dey enter fire. Ah ah, wetin dey happen? Yul Edochie zukwa n'ike and rest in the name of Jesus Christ. Hey, my country people o, if you never share this video, what are you waiting for now? If you never subscribe or you never hit the follow button, what are you waiting for? Do it quickly now. Make una dey like, make una dey share. Hey, this one when I hear, I say, eh, body tire me. I come dey say, wetin dey happen? Na only you na dey this Nigeria. Hey, na only you sabi do skelewu. Are you the only one who know how to do skelewu? Why e come be say Yul Edochie own, na so e dey cast, dey cast, dey cast? Hey, my country people o, this matter, e tire person. As e enter my cabin, I come say, ah ah, ah ah, ah ah. So our actor don go to this extent. Now I come say, no, make I still go look for the media area. I go media area, eweleke. I come begin dey see say they talk and say, "Yul Edochie's wife, Yul Edochie's wife." I come dey say, "Hey, yeah, that woman, na him just dey save this man o. That woman, na him just be dey cover this man. This man, see as he take go do himself. This man, he don do like that." I come dey say, "Eh, eh, eh, hey, hey, hey." My people, make una sit down, make I give una the gist as e just take happen. The thing dey surprise person. Say our actor go fit go to this length. E surprise me o, my people. This very girl now wey be the side chick say the reason why she come out now because of say she and Judy Austin dem give themselves woto woto. Why? Because Judy Austin come dey give am woto woto for inbox. The moment wey Judy Austin don fit enter Yul account, e come see am say really, really, she and Yul Edochie, dem really do skelewu. Hey! E say dem do skelewu. Na im Judy Austin dey feel say maybe na umu oji na she dey. Come begin dey tell the girl say if he see the girl, na so him go do am this, na so him go on top person husband. Make una come see side chick dey claim ownership. Judy Austin dey claim ownership for wandering bola wey no be her own. Na you dey claim am. Are you okay? Hey, hey, hey. My people, na so before you know, Judy Austin come jam her where she for go buy something. And because she no dey live far from where Yul and Judy Austin dey stay. So as he know say Yul dey town, for some kind reasons, she and Yul dey meet, dey do one or two. Hey, the way the girl dey talk and say one or two, it dey surprise me o. One or two, did you people do mathematics or you do, I don't understand. Na mathematics una do, abi wetin una do? Wey e be one or two. Hey, my people, no be small thing o. E say dem do one or two. So as dem come do that one or two now, na so everything come take subobo. As e come subobo like that, na so e take happen o. My ogbonge people. I come dey say, eh? So una do one or two. Judy Austin now come find out say really, really, Yul Edochie and her say they do something. Na im Judy Austin come say, like this, like this, she wan go give am woto woto. Na im Judy Austin come go question the girl. Say no be you be the person wey him talk to that day, say make he stay away from Yul Edochie. Wetin you dey go dey find for near am? Say na her husband. Now say, "Eweleke o." Side chick dey claim ownership for another side chick. No be juju be that. You dey expect say na you alone go dey there. Hey, you no know say they go boot you out. You go use you take play, you know, ball, all those bowling ball. That it's just a question of time. My people o, na so na im Judy Austin come begin dey drag the girl. Na im the girl come begin dey give Judy Austin woto woto. No be small gbas gbos o. See gbas gbos, e come dey fly for head. Na people come separate them, come see am say, "Ah, Madam Judy Austin, what is it?" He say this girl dey go dey meet her own man. Say he don warn am, but the girl dey always dey like make she dey come around where her husband dey, make she for come dey show herself. She no want make the girl ever dey come near her husband. Na im dem come dey ask the girl say, "Why you go dey go to person husband?" Na im the girl come say make dem ask Judy Austin if na she get the husband. Say the man is not also Judy Austin's husband. Say why you no go near am? My people, my people, things dey happen for this life o. They say the girl give Judy Austin woto woto. Judy Austin dey feel say e go fit subdue the girl. For where? The girl give am woto woto woto. Hey! Now say it's just the beginning. Yul Edochie boy sha, you just dey comot for fry pan dey enter fire. Hey! God abeg o. Una see man. May was just the grace of this man. Na May na im be the grace wey be cover this man before. Chai, just imagine. I go leave am here. Make una drop una opinions. Na Patience Plus TV dey bring the update. I'll catch una for my next one. Una bye bye yo.